Jezu, jestem tu. Nie muszę nic mówić, nie muszę nic udowadniać. Ty jesteś i to wystarczy. Oddaję Ci ten moment, ten spokój, który we mnie jest, ten uśmiech, który sam przychodzi. Jezu, dziękuję Ci za pokój w sercu, za oddech, który mnie uspokaja, za Twoją cichą obecność. Nie rozumiem wszystkiego, ale czuję, że jesteś blisko. Zostaję tu z Tobą, w ciszy, w prostocie, w miłości. Jezu, ufam Tobie. Amen.